Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Мукьвара Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибов ва Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедов Эминхуьре 440 аялдиз чка аваз эцигзавай кьве мертебадин школадин дараматдин эцигунрал фена, анал кӀвалахар кьиле тухузвай гьалдихъ галаз таниш хьана. Райондин руководстводихъ алай йисан 1 лагьай сентябрдиз цӀийи школа ишлемишиз вахкудай фикир ава. Дагъустан Республикадин тӀебиатдин ва экологиядин министерстводи Махачкъалада «ТӀебиат чирзавайбур» лишандик кваз республикадин школайрин командайрин арада телевикторина тухвана. Ана ЦӀийи посёлокдин юкьван школадин командади сад лагьай чка кьуна. Идай командадиз Дагъустан Республикадин тӀебиатдин ва экологиядин министр Набиулла Къарачаеван къул алай грамота гана. И йикъара Зизикрин хуьруьн библиотекада экологиядиз талукьарнавай вечерни кьиле фена. Сайтда хабар гузвайвал, и мярекатда муаллимри, школьникри ва хуьруьн активди иштиракна. Алатай гьафтеда Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибован, райондин кьил Нариман Абдулмуталибован, Дагъустан Республикадин печатдин ва информациядин министр Рашид Акавован, Дагъустандин писателрин союздин председатель Мегьамед Агьмедован, «Территория добра» фондунин векил Шуми Шабатаеван иштираквал аваз Агъа СтӀалдал СтӀал Сулейманан кӀвал-музей арадал хкунин рекьяй оргкомитетдин заседание кьиле фена. Анал чӀехи шаирдин кӀвал-музей цӀийи къаматда аваз ачухуниз гьазурвилер аквазвай месэлайриз килигна. Райондин сайтда гьакӀни Цумурдал муаллимриз муьжуьд квартирдин кӀвал эцигунин кӀвалахар давам жезвайдакай, «Село» тӀвар алай мергьеметлувилин фондуни Цумурин юкьван школадиз 24 чкадин автобус ганвайдакай, Герейханован хуьре мискӀинрин имамрин мярекат кьиле фейидакайни гегьенш материалар ганва. Районда кьиле физвай мярекатрикай, карханайрин, хуьрерин администрацийрин кӀвалахрикай, агьалийрин къайгъуйрикай агьалияр хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И газетдин 30 лагьай нумра ЧӀехи Гъалибвилин 72 йисан юбилейдиз талукьарна, Кьасумхуьрел кьиле фейи демонстрациядикай ва митингдикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Мукьвара генерал-майор, тарихдин илимрин доктор Мегьамед-Гьанифа Шайдаеван 100 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз Цумурин хуьре райондин кьил Нариман Абдулмуталибован, Кьиблепатан округда Дагъустан Республикадин кьилин патай тамам ихтиярар ганвай векил Энрик Муслимован, Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедован иштираквал аваз шадвилин чӀехи мярекат кьиле фенай. И мярекатдикай гьакӀни Мегьамед-Гьанифа Шайдаеван 100 йисан юбилейдиз талукьарна волейболдай тухвай турнирдикай са шумуд шикилни галаз «Куьредин хабарар» газетда чӀехи макъала ганва. 1991 лагьай йисуз ООН-дин Генеральный Ассамблеядин къарардалди 15 лагьай май международный хизандин югъ яз малумарна. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, и кардин кьилин макьсад хизандин месэлайриз вири общественностди дикъет ва куьмек гун я. Уьлкве артмиш хьун, обществода хизандин гьал хъсан хьунилай, государстводи адахъ галаз ийизвай рафтарвилелайни аслу я, кхьизва макъалада. Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчи хьайи гъетягъви Ильяс Саидовакай, мукьвара вичин уьмуьрдин 87 лагьай гатфар къаршиламишай зегьметдин ветеран Играмудин Гьасановакай, райондин художественный школадин аялрин агалкьунрикай кхьенвай, гьакӀни «Спортдин хабарар», «Райондин сайтдай», «Хуьрерин поселенийра» рубрикайрик кваз ганвай материалри, райондин администрациядин ва хуьрерин поселенийрин администрацийрин решенийри, малуматрини «Куьредин хабарар» газетда гегьенш чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 19 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газетдани ЧӀехи Гъалибвилин 72 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу тир макъалайриз, репортажриз чӀехи чка ганва. Кьилди къачуртӀа, газетдин сад ва кьвед лагьай чинра и сувариз талукь яз 9 лагьай майдиз Махачкъалада, Дербентда, Белижда, Ахцегьа ва Кьасумхуьрел шадвилин демонстрацияр кьиле фейидакай суьгьбетзавай макъалаяр ва хейлин шикилар ганва. Санлай къачурла, «ЧӀехи Гъалибвилин 72 йис» рубрикадик кваз ганвай материалри газетдин сифтегьан вад чин тамамвилелди кьунва. Газетдин и нумрада алай йисуз ирид лагьай сеферда федеральный тайин макьсаддихъ элкъуьрнавай хуьрерин мулкар 2014, 2017 лагьай йисара ва 2000 лагьай 20 йис алукьдалди дурумлудаказ вилик тухун программадин сергьятра аваз «Зи чил Россия» конкурс кьине тухузвайдакай, Кавказдин тӀебиатдин центради экологиядин ва биоресурсрин рекьяй Вирироссиядин жегьилрин премия тайинарнавайдакай, и йикъара Дагъустан Республикадин промышленностдин министерствода Ирандинни Дагъустандин арада алишверишдинни экономикадин рекьяй алакъаяр тайинарунин месэлаяр веревирд авурдакай, республикадин хуьруьн майишатдин карханайра гатфарин магьсулар туьрун кӀвалахар давам жезвайдакайни хабар гузва. Халкьдин майишатда, илимда, искусствода еке дережайрив агакьай лезги чилин векилар яз, халкьдин тӀвар вичиз виниз акъудай ва гилани акъудзавай дишегьлияр гзаф ава. Общественно-политический ва государственный деятелрин дережадиз акъатай дишегьлийрин кьадарни тӀимил туш. Ихьтинбурукай сад тир Зара Латифовадикай «Лезги газетда» ганвай макъалада суьгьбетзава. Адай аквазвайвал, Зара Агьмедовнади хейлин йисара Мегьарамдхуьруьн агъул районрин секретарь, Дагъустандин обкомдин алишверишдин ва яшайишдин рекьяй отделдин заведующий, ДАССР-дин недай-хъвадай промышленностдин ва гуьгъуьнлай сасабешбишендин министр яз кӀвалахна, ДАССР-дин Верховный Советдин депутат яз общественный уьмуьрда активвилелди иштиракна. Чи халкьдин тӀвар виниз акъудай баркаллу рушарикай сад хьайи Зара Латифовади мукьвара вичин 71 йисумлай юбилейни къейд авуна, кхьизва газетда. Майдин варз неинки лишанлу йикъаралди, суваралди, гьакӀни машгьур ксарин юбилейралди девлетлу я. ИкӀ, 15 лагьай майдиз Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим, шаир, рагьметлу сардархуьруьнви Абдурагьман Межидован 85 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада хабар къейдизвайвал, Абдурагьман Межидова вичин вири уьмуьр, чирвилер, алакьунар жегьил несил тербияламишуниз ва халкь патал гуьзел эсерар теснифуниз бахшна. Гьуьрметлу муаллим, жанлу шаир чавай 2012 лагьай йисуз къакъатна. Амма ада халкьдиз вичин ирс, «Вафалувал» ва «Адалат» ктабар, гуьзел эсерар туна. Газетда Абдурагьман Межидован СтӀал Сулейманаз бахшнавай «Вун я хьи», «Етим Эмин амайтӀа», «Мамлакат» шиирарни ганва. Чна виликан обзорра хабар гайивал, мукьвара СтӀал Сулейманан районда кардик квай музыкальный школади вичин 55 йис тамам хьун къейд авунай. И лишанлу вакъиадихъ галаз алакъалу яз тухвай шадвилин мярекатдал школа фейи рехъ веревирд авунай, агалкьунар рикӀел хканай. Кьасумхуьрел тухвай мярекатдикай «Лезги газетдани» чӀехи макъала ганва. Алатай йисалай эгечӀна «Лезги газетдин» чинра «Музейрин шегьер» рубрикадик кваз къадим Дербент шегьердин тарихдикай, вилик девирра эцигай имаратрикай, майданрикай, гьа йисара кьиле фейи вакъиайрикай макъалаяр гун давамзава. Чун рахазвай нумрада 1904 лагьай йисан 5 лагьай февралдиз шегьердин ракьунрекьин станциядал шегьерэгьлийри Кавказдай яргъал тир рагъэкъечӀдай патаз рекье гьатзавай женгинин поезд къаршиламишайдакай ва 1850 лагьай йисан 16 лагьай октябрдиз Дербентдиз Урусатдин пачагь Александр Романов атуникай суьгьбетзава. Лагьана кӀанда, тарихдихъ галаз алакъалу материалриз багъри газетдин чинра гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрада ганвай тарихдин илимрин кандидат Бедирхан Эскендарован макъалани итижлу делилар авайди хьанва. Кьилди къачуртӀа, кӀелзавайдаз и макъаладай Къубадин ханлухдикай, Ирандин чапхунчийрин аксина дагъустанвийри тухвай женгерикай, 1709 лагьай йисуз Дербент гьалкъада гьатуникай делилар чир жезва. И карда авторди Къубадин эхиримжи ханарин сихил, Дагъустандизни Закавказдиз сиягьат ва Кавказдилай анихъ галай Россиядин мулкар ктабрикай менфят къачунва. Дагъустандин бязи халкьари, гьа жергедай яз лезгийрини, эхиримжи вахтара хайи чӀаларин месэлаяр гегьенш мярекатрал веревирдзава, абур еримлу авунин рекьер тайинарзава. Ихьтин макьсаддалди Махачкъалада «Лезги чӀал ва меденият: саламатдиз хуьн ва еримлу авун» тӀвар алаз форумни кьиле фена. ЧӀал хуьнихъ ва вилик тухунихъ галаз алакъалу макъалаяр «Лезги газетдани» мукьвал-мукьвал гузва. Чун рахазвай нумрада муаллим ва журналист Куругъли Ферзалиева чӀал хуьникай вичин фикирар раижзава. ИкӀ ада кхьизвайвал, хайи чӀал кӀанарунин, машгьур авунин карда мектебра кӀелзавай аялар ва тарсар гузвай муаллимар патал жуьреба-жуьре конкурсар, олимпиадаяр ва маса мярекатар тухунихъ еке метлеб ава. И кӀвалахар маса предметрив гекъигайла, хайи чӀалар патал чи республикада тӀимил тухузва. Авторди гьисабзавайвал, ихьтин конкурсар себеб яз муаллимрин арада тежриба раиждай, аялрин чирвилер ахтармишдай, абурук чӀал хуьнин гьевес кутадай мумкинвал гузва. Багъри газетдин 12 лагьай чин спортдин акъажунрикай ва лезги халкьдин векилар тир спортсменри чӀехи дережадин чемпионатра къазанмишай агалкьунрикай кхьенвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. И газетда кхьизвайвал, Сербиядин Нови Сад шегьерда азаддаказ къуршахар кьунай Европадин чемпионат кьиле фена. Ана 86 килограммдин заланвилай лезги хва Даурен Куругълиева сад лагьай чка кьуна ва Европадин чемпионвилин тӀвар къачуна. Мадни газетда кхьизвайвал, Астрахань шегьерда боксдай кьиле фейи вири Россиядин акъажунра кӀваршагъай тир вад спортсменди медалар къазанмишна. Лезги газетдин нумрада журналист Надет Велиевади отставкада авай полковник Мегьамед Шагьгьуьсейновакай, Дилмира Ашурбеговади Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Кевсер Ферзалиевакай, газетдин корреспондент Къагьриман Ибрагьимова Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим АбдулмутӀалиб Ханвердиевакай кхьенвай макъалаяр, журналист Раидин Эминова халкьдин милли сеняткарвиликай, муаллим Абдул Ашурагъаева лезги халкьдин манийрикай ийизвай веревирдер, Лезги Няметан ва Майрам Магьамудалиевадин литературадин эсерарни кӀелиз хуш къведайбур ва мана-метлеб авайбур хьанва. Къейд ийиз кӀанзава хьи, метлеблу материалар, фикир гуниз лайихлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.